Wextik zon çarşî pazar nêbuse, ay zon ti nişî muhafaza bikî. Vîn beno. Zazakî zî, yanî inkê hal hazir de UNESCO zî vono, ay zonik dinya de vîn benî, ay zono mîyon do. Galip Ensarîoglu va, semedê ziwanê Zazakî vînbîyayîş ra xelesneyîş, lazim o hukmat qanûn esasî di yasax biheweno. Yew kinara eğitim ma vonî, yanî zonê dayîko, inkê hukmat hem in anayasa de, qanûnê bingeyî ma vonî, anayasa de gerek in yasaxêk esto hewenî. Mekteb de hem Zazakî hem Kirdasî ders gerek bêro dayîş ki in zon vîn nêbo. Lazim kêser vindî.